Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Mahana hopeʻa ia tō mau atu ai tātou i roto i te tahi tāpati ʻāpī, e tē hinaʻaro nei mātou nā roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, e faʻatae ʻāmui ia tātou pāʻatoʻa i te poʻipoʻi i te aroha mau o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia i teie nei mahana ʻāpī, tā tātou ia e hinaʻaro faʻahou atu nei, haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou mau tāvini, tae noa atu i tō tātou ʻorometua tei ʻāmui faʻahou mai tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora na te ʻorometua Steven. ʻIa ora na tātou. E tae noa atu i tō tātou Fredo, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu i Papi Willie, Papi Willie, ʻia ora na. Tae noa atu ia Taufiti, ʻoia tei haʻapaʻo i tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi, mātou ʻāmui i roto i teie nei pū haʻapurororaʻa nā tātou e rauti atu ai i tā tātou faʻanahoraʻa, e arataʻihia rā tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Tē hinaʻaro faʻahou atu nei mātou e faʻatae ʻāmui ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i tō tātou Atua, i te iʻoa o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa, e vāhi te reira ʻoutou faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa. Roto ānei paha tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā i roto i tā ʻoutou mau faʻaʻapu, ʻaore rā i roto i te vāhi tē tautai ra ʻoutou faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, i roto i te mau piha raveraʻa ʻohipa te reira ʻoutou, ʻaore rā i roto i tā tātou mau fare mātauhia, e fārereihia te mau nūnaʻa atoʻa, te fare maʻi ānei, te fare tāpeʻaraʻa atoʻa, ʻia ora na tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, hau roa atu i roto i teie mau taʻamotu tō tātou e ʻāua haʻati nei i Tahiti nei, e ʻoutou tei fānaʻo i teie faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou, i te iʻoa o tō tātou Fatu i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu roa mai i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa, nō tā ʻoutou paha mau uiraʻa, e mai te peu e tē vai ra te tahi mau parau tā ʻoutou e hinaʻaro ra ʻia māramarama hau faʻahou atu ai i roto i te mau parau e faʻahitihia atu i teie mahana, nehenehe ʻoutou e niuniu mai, ʻaore rā, nehenehe ʻoutou atoʻa e ani, ʻia nehenehe rā tātou e rave i te tahi taime nō te tuatāpaparaʻa ia i teie mau parau tei faʻahitihia ia tātou i te roaraʻa nō teie hepetoma. Nō reira terā te mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita tātou e haʻamārirau, faʻaoti atu vau i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Te Metua o tō mātou Fatu, te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa e mātou i te ʻohipa hopeʻa, tā tō rima e hāmani. Tē hinaʻaro nei mātou e ʻārue haʻamaitaʻi faʻateitei faʻahou ā ia ʻoe e te Atua, nō te mea hoʻi ʻo ʻoe i hōroʻa faʻahou mai ia mātou i te fānaʻo nō teie ia mahana ʻāpī, nō teie aho tā mātou e huti noa nei, te mau tino maitaʻi tā ʻoe i faʻafānaʻo ia mātou, e teie rāveʻa nō mātou i te faʻaroʻoraʻa, te tuatāpaparaʻa, ʻiteraʻa ia ia ʻoe, i roto i tā ʻoe parau e tō mātou Fatu. E nā mua roa rā mātou e tomo ai i roto i tā ʻoe parau mau, tē hinaʻaro nei mātou e fāʻi faʻahou ā i tā mātou mau hara i mua ia ʻoe. I te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, e ʻia nehenehe mātou ʻia tāmāhia i tā mātou mau hara i roto i te toto moʻa o teie ʻārenio, tei faʻatataurohia, tei faʻaora i tō teie nei ao, ʻoia hoʻi tō mātou Fatu, e ʻia nehenehe mātou i te Atua ʻia nohohia i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia haʻamoʻa ia mātou, nō te mea hoʻi e tō parau na, te parau mau e tō mātou Fatu. ʻEiaha tō mātou manaʻo taʻata, ʻeiaha te ʻite, te māramarama e te paʻari o te taʻata, ʻia arataʻihia rā mātou, ʻia ʻorometuahia rā mātou, roto i tō mātou mau manaʻo, tā mātou mau parau, e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa ʻia faʻateitei faʻahouhia e tō mātou Atua, e ʻia nehenehe te parau tiʻa, ʻia tuʻuhia i niʻa i tōna vairaʻa mau e tō mātou Fatu. Rātou e faʻaroʻo mai nei i te Atua, nā ʻoe e faʻaineine i tō rātou ʻāʻau, tō mātou ʻāʻau atoʻa, ʻia nehenehe te reira parau tā mātou e faʻaroʻo, ʻia fāriʻi mātou, e māʻa vārua nō mātou, e ʻia faʻaitoito ai ia mātou i roto i te parau nō tō mātou tupuraʻa i te pae vārua. Nō reira e te Atua ē, haʻamaitaʻi ʻāmui ia mātou i teie hora, i te iʻoa maitaʻi nō tō mātou Fatu ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, inanahi nei te taeaʻe Fredo, ʻua hiʻo mai tātou i te mau parau tā tātou i faʻahiti, ʻoia hoʻi, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō teie teni, terā ia teni faʻahitihia ra i roto i te pene 12, teie teni ʻo tē faʻahōhoʻahia te parau nō Tātani, nō te tiaporo, nō teie ʻōfī, e ʻua haʻapāpū tātou inanahi nei, ʻaita roa te Atua i poiete ia Tātani, ʻaita atoʻa te Atua i poiete i te ʻōfī, ʻua poiete rā te Atua i teie tirupi ʻo tē parauhia ra te tirupi tāmarū ʻo Rutifera, ʻoia tei haʻa na i roto i te faʻatereraʻa a te Atua, ʻua tae i te hōʻē taime o te oraraʻa o te raʻi, ʻua hinaʻaro ʻōna e ʻōrure i te faʻanahoraʻa a te Atua, faʻatupu atu ra i terā tamaʻi i roto i te raʻi, tē ʻāvaruhia mai nei i roto i tō tātou ao. Nō reira tē haʻapāpū ra ia tātou i teie teni, teie ia merahi tei ʻōrure i te Atua, i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻo tē riro mai e ʻenemi nō te Atua. Nō te mea hoʻi, nō tōna riri rahi i teie nei ao, tē ʻāvaruhia mai nei ʻoia i roto i tō tātou ao, e ʻua hinaʻaro ʻōna e vāvāhi i te ʻōpuaraʻa tā te Atua i poiete nō tātou i teie nei ao, ʻua tiʻavaruhia mai i roto i tō tātou ao, e tē parau ra te pene 12, ʻīrava 17, haere atu ra e tamaʻi te huaʻai, te toeʻa a teie nei vahine. E te ʻohipa ia tā teie ʻenemi i rave, mea nāfea ʻōna i te tamaʻiraʻa i te huaʻai a te vahine, a te ʻĒtārētia, e nā roto ia i te hōroʻaraʻa ia i te mana i roto i terā puaʻa mātāmua ʻo tē aʻe mai, mai roto mai i te miti. E tē parau ra tātou ē te puaʻa mātāmua ʻo tē aʻe mai, mai roto mai i te miti, e parau tātou ē, ʻua parauhia nā tātou i te roaraʻa o te hepetoma, te moana, te pape, te miti, faʻaauhia te reira e nūnaʻa. E te reira nūnaʻa, mai roto mai i te reira nūnaʻa, ʻa māhia mai ai te parau nō teie nei puaʻa. E tē parau ra tātou i teie puaʻa, tā Taniera ia e faʻahiti i roto i te pene 8, teie ia taraiti, ʻo tē māhia mai, mai roto mai i nā pātireia 10, ʻua tiʻa mai terā tara, e ʻua ʻaro i te mau pātireia atoʻa, e ʻua ʻite tātou e 1260 mahana, ʻaore rā matahiti, ʻaore rā, 42 marama, ʻaore rā, 42 ʻāvaʻe, e tōna hāmani-ʻino-raʻa i te pupu taʻata o te Atua, tā Taniera i te pene 7 ʻīrava 25 e parau ra ē, riri roa aʻera i teie nei teni i te vahine, haere atu ra ʻōna e ʻaro i te mau feiā moʻa o te Atua, e ruri ē i te tau, e te mau ture atoʻa. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu, te matahiti 1798, ʻua mau tōna mana. Tā te ʻīrava 2 e parau ra, ʻīrava 3 e parau ra i roto i te pene 13, e paruparu ʻōna nō te tahi noa maʻa taime iti. E i muri mai, e tiʻa faʻahou mai terā mana. ʻAita rā terā mana i rave atu ra i tōna mana hope i teie mahana, nō te mea hoʻi, e au te mau parau tohu, e tupu i te matahiti 1929, i roto i terā faʻaauraʻa nō Latran, i te faʻaotiraʻa Mussolini, ʻua hōroʻa faʻahou ʻoia i terā mana i roto i terā taraiti. E muri mai, i roto i te piti o te puaʻa tā tātou i paraparau nei inanahi nei, terā ia puaʻa ʻo tē aʻe mai, mai roto mai i te fenua. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau fenua, e mana faʻatere terā. E taua mana faʻatere ra, e mana poritita ia. Tōna auraʻa, e mana teie ʻo tē mauhia, ʻo te tahi o te mau pātireia pūai roa e vai ra i roto i tō tātou ao. E te vāhi peʻapeʻa i roto i tā tātou ʻīrava, tā tātou i tuatāpapa mai, te faʻaauraʻa o te reira mana, te piti o te mana, te piti o te puaʻa, tā tātou ia e parau ra te taeaʻe Fredo, ʻia au te mau ʻīrava faʻahororaʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 19, ʻīrava 20, ʻo tē faʻaauhia te mau perofeta haʻavare. E haere mai rātou e haʻavare, e poro i te mau parau tē ʻore e au i te hinaʻaro o te Atua, terā ia tā tātou i faʻahōhoʻa ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, teie ia uaina ʻo tē faʻainuhia, teie uaina ʻo tē faʻaauhia te mau haʻapiʻiraʻa hape, tā tātou ia i ʻite ra i teie mahana. E te vāhi peʻapeʻa atoʻa i roto i te piti o te puaʻa, e tē parau ra te ʻīrava ē, eʻita ʻōna e ʻimi, e faʻaue i te mau taʻata ʻia haʻamori iāna, e ʻere roa atu ra, e ʻere te reira tāna ʻōpuaraʻa, e tūraʻi ra ʻoia i te mau taʻata ʻia haʻamori i te puaʻa, i te puaʻa mātāmua, terā ia taraiti, e te reira tāna fā. E tūraʻi ʻōna, ʻia nehenehe terā mana iti, terā taraiti, ʻia hoʻi faʻahou mai i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau. E teie poʻipoʻi, ʻia hoʻi mai tātou nō te faʻahoperaʻa i teie nei pene 13, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie nei mahana. ʻEita tātou e haʻamaoro, taiʻo atu i tā tātou parau nō teie nei mahana. Tē nā ʻō ra i roto i tā tātou Pīpīria. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai tātou i te parau nā te Atua, nō te mea ē, e taiʻo tātou i te parau nā te Atua, e tātara tātou i te parau nā te Atua, e vaiiho tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻamāramarama mai ia tātou i roto i teie parau. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 14, i te pene 13 o te puta ʻApotarupo. E tē nā ʻō ra, ʻaore rā, taiʻo paha vau i roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e tāpaʻo rahi tāna e rave ra. E maʻiri mai te auahi nō niʻa i te raʻi i raro i te fenua nei iāna, e i mua i te aro o te taʻata nei. E haʻavare nei ʻoia i te ao i te mau tāpaʻo i hōroʻahia mai nāna e rave i mua i te aro o te puaʻa ra, e te parauraʻa hoʻi i te feiā e pārahi ra i te ao nei, e hāmani i te hōhoʻa o te puaʻa e tiʻa ai, ʻo te puta i te ʻoʻe e ora aʻera. ʻĪrava 15, e tiʻa hoʻi iāna ʻia hōroʻa i te aho nō tāna hōhoʻa, nō taua hōhoʻa o te puaʻa ra, e ʻia parau noa mai hoʻi taua hōhoʻa o te puaʻa ra ē, ʻia pohe hoʻi iāna i te feiā atoʻa e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. E faʻatāpaʻo ʻoia i te taʻata atoʻa i te tāpaʻo, i te feiā rahi, i te feiā rarahi, te taʻata riʻi, te feiā taoʻa, te feiā taoʻa ʻore, e te tiʻamā, e te tāvini, i roto i tō rātou rima ʻatau, e ʻore ia e niʻa i te rae. ʻĪrava 17, ʻeiaha roa te hōʻē taʻata ʻia hoʻo atu i te taoʻa, e ʻia hoʻo mai hoʻi maori rā ʻo te taʻata tei iāna taua tāpaʻo ra, e te iʻoa o te puaʻa ra, te taiʻo o taua iʻoa nōna ra. ʻĪrava 18, tei ʻō nei te paʻari. E ʻite tōna ra, ʻa taiʻo ai i te taiʻo o taua puaʻa nei. Tei te taʻata hoʻi te auraʻa i teie nei taiʻo. Teie hoʻi te taiʻo iāna. E 600, e 66, tiʻahapa. Faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i ʻō nei, te ʻorometua Steven. Teie nei hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻāparauraʻa i teie poʻipoʻi. Hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 14, te ʻorometua Steven, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti mai, te ʻorometua Steven, ʻōmuaraʻa nō tā tātou tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi. E, ʻāmui roa, māuruuru tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, i tō tātou fārerei faʻahouraʻa atoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia au te manaʻo o te ʻīrava 14, teie paʻi tātou i roto te ʻApotarupo pene 13, ʻorometua. E, tē ʻite ra tātou e mana pūai mau ā teie, e? Mana pūai nō te mea, e mana pūai tōna nō te faʻahemaraʻa i te mau taʻata atoʻa o te fenua nei, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 14 ē, e rave rahi mau temeio. E, tāpaʻo faʻaʻite e, e mana rahi mau ā tō teie nei paʻi e mana o tē tiʻa mai. E tē nā ʻō ra e faʻatupu ʻoia te mau temeio, e faʻatupu ʻoia i te reira i mua i teie nei puaʻa nei, teie nei mana. E mā te parau atu i te mau taʻata o te fenua nei, te hāmaniraʻa i te hōʻē hōhoʻa nō teie nei puaʻa nei. E ʻo tei pēpē na i te ʻoʻe, e ʻo tei ora faʻahou mai. Nō reira, ʻua hiʻo na tātou i te mau mahana maʻiri aʻe nei, e te parau nō teie nei mana, te mea noa paha tā tātou e tāpeʻa mai nō teie taime, ʻia au te manaʻo o te ʻīrava, e parau paʻi tātou e, i roto i terā mana pūai roa, ʻua ʻitehia tē vai ra te hōʻē tuhaʻa, parau paʻi tātou e mana poritita pūai. E, i roto o teie nei mana, tē vai atoʻa ra te hōʻē tuhaʻa, parauhia e mana faʻaroʻo pūai atoʻa. Teie nei, ʻia ʻāmui-noa-hia rāua, parau paʻi tātou ʻia ʻāpiti-noa-hia rāua, ʻua riro mai e te reira e mana, nehenehe parau paʻi tātou pātūtū mau ā, nō te faʻatupuraʻa i te mea tā te parau tohu e faʻaʻite ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi. E nō reira, ʻua mea taʻa maitaʻi te mau ʻīrava i te faʻaʻiteraʻa ia tātou, e haere noa mai ia tātou i roto i te ʻīrava 15, e ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai i te pūai o teie nei mana, e tūraʻi-atoʻa-hia i tō te ao, i tō teie nei ao atoʻa, ʻia au te ʻīrava 15, ʻia haʻamori i te hōhoʻa o teie nei puaʻa, ʻia ʻore na, ʻia au te manaʻo o te ʻīrava, e haʻafifi-roa-hia i te reira puʻe taʻata nei. E nō reira, ʻaita e faʻataʻa i te taʻata taoʻa nei, ʻaore rā i te taoʻa, i te taʻata e taoʻa ʻore ānei, te taʻata, parau tātou, e tiʻamā nei, ʻaore rā te taʻata tiʻamā ʻore ānei, ʻaita e faʻataʻa, ʻia te manaʻo o mea, o te ʻīrava 16, ʻorometua, nā terā tāpaʻo e fāriʻi, e faʻaʻite, nō te hia pae ʻoe i te tiʻaraʻa, te pae ānei nō teie nei mana, ʻaore rā te pae ānei o te Atua, ʻia au te faʻahitiraʻa te ʻīrava 16. Tē vai ra terā tāpaʻo faʻaʻitehia ra paʻi te ʻīrava i niʻa iho i te rima, ʻaore rā tātou hiʻo atoʻa mai ē, te piti o te tāpaʻo, tē vai atoʻa ra te tahi atu tāpaʻo, tei niʻa i te rae o teie nei mau taʻata. Nō reira, e pūhaʻuraʻa, nō teie nei ā taime iti, parau tātou ē, e manaʻo pātūtū mau ā teie, ʻorometua, mai roto mai i te tiʻaraʻa mai o teie nei puaʻa nei, e mana pūai mau ā teie, tā tātou i ʻite nei, i teie nei taime, ē? Māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na ʻorometua, ʻia ora na ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra i tā tātou haʻapurororaʻa. Parau mau i roto paʻi i teie parau te ʻīrava 13. Nō te mea ʻia hoʻi hoʻi tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, te Atua anaʻe tē nehenehe e tuʻu mai te auahi nō te raʻi mai. E teie mana, e tē faʻaʻite atoʻa mai nei, e nehenehe atoʻa ʻoia e rave i te reira hōhoʻa. E hau atu ā, e te parau paʻi i ʻō nei, tā tātou e hiʻo i ananahi ra i roto hoʻi i te ʻApotarupo pene 16, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo tē nā ʻō ra, e vārua toʻotoru, vārua faufau. E te parau hina, mai te peu e faʻaau tātou i roto hoʻi i te parau tā te Atua e parau ra ē, teie puaʻa mai roto mai i te fenua, ʻo te hōhoʻa ia te reira o te Vārua Maitaʻi, tā te Vārua Maitaʻi e rave ra. Nō te mea te faʻatāpaʻoraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo, tā tātou i ʻite mai i roto i te parau nō te ʻApotarupo pene 7, nō reira, nā te Vārua Maitaʻi e faʻatāpaʻo. I ʻō nei, e mana atoʻa tōna, nō te faʻatāpaʻoraʻa i te mau taʻata, ʻia peʻe, ʻia haʻamori i te hōhoʻa o taua puaʻa ra. E tē taʻa ra ia tātou, e mea pūai roa teie tōna tiʻaraʻa, e te mea e mana teie mai roto mai i te fenua, e tiʻaraʻa tōna, e mana hope tōna, nō te faʻatupu i teie mau ʻohipa mai tā te Vārua Maitaʻi i rave. Te auraʻa, ʻoia teie hōhoʻa riʻi, hōhoʻa, i roto i teie mana tohu, mana toru, teie paʻi e toru tahi tā te tiaporo, e faʻatupu i te hōhoʻa atoʻa tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu ra. E tē ʻite ra tātou te parau nō te faʻatāpaʻo, nō reira ʻo te Vārua Maitaʻi nei te nehenehe e rave te reira parau nō te faʻatāpaʻo. I ʻō nei, e mana atoʻa tōna, teie puaʻa mai roto mai i te fenua, i faʻatāpaʻo atoʻa i te taʻata. I te manaʻo, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te Fredo. Papi Willie, Papi Willie, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E aha te tahi manaʻo, Papi Willie, nō teie parau nā tātou, ā? ʻOia, tā tātou i te mea nei, tā ʻoe ia i taiʻo mai, e tae roa i te ʻīrava hopeʻa, te ʻīrava 18, ā. E rave noa mai rā tātou i te ʻīrava 15. Nā ʻō ra, e tiʻa hoʻi iāna i te hōroʻa i te aho nō taua hōhoʻa o te puaʻa ra, e ʻia parau noa mai taua hōhoʻa o te puaʻa ra ē, e ʻia pohe hoʻi iāna te feiā atoʻa e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. Pinepine tātou te faʻaroʻo i teie parau e puaʻa i roto i teie mau taime i tā tātou i haere mai, mai tā tātou hoʻi e faʻaara ra, e ʻere teie i te parau haʻamāuiuiraʻa i te tahi pae, i roto i te tiʻaturiraʻa tā rātou e tiʻaturi ra. I roto i te tātararaʻa, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra i te tātara ia tātou i te poʻipoʻi. Terā parau e puaʻa mai raro mai te moana, e nūnaʻa taʻata ia teie ʻo tei faʻahōhoʻahia i te moana. E ʻia parau anaʻe hia te parau nō te vaipuʻe, hōʻē ā ia tātararaʻa, e te mau taʻata, ʻaore rā te mau nūnaʻa, ʻo tei turu i taua mana faʻaroʻo ra. E nā roto i te tururaʻa o taua mana faʻaroʻo ra, e te rahiraʻa o te nūnaʻa i roto i teie nei ao, e ʻite ia, e nehenehe ia tātou e hoʻi riʻi maʻa taime i muri, i roto i te Taniera i te pene 2. I roto i te Taniera i te pene 2, e ʻite tātou i roto i te ʻīrava 44, tē parau ra paʻi terā parau ē, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, te Atua e faʻatupu ai te hōʻē pātireia e ʻore roa e mou, e mou teie, e vai ra terā e a muri noa atu. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau nō teie mau pātireia 10, e ʻitehia mai ai ia tātou, i niʻa iho i te tapuaʻe ʻāvae o teie tiʻi, ʻo tei taʻotoʻotohia e te ariʻi Nepukaneta. E nā roto i tō tātou ʻiteraʻa i te reira tiʻi, ʻua hōroʻa mai ïa te reira i nā pātereia 10 ʻo tei pou mai i te fenua Itaria, nō te haʻamouraʻa i te faʻatereraʻa e ravehia ra e taua mana faʻaroʻo ra. E ʻua ʻite tātou i teie hepetoma i oti aʻenei, i te matahiti 1798, te mana o teie mana faʻaroʻo i te tātararaʻahia, ʻa faʻahia atu ai teie tiʻa nō teie tiʻa faʻaroʻo i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō te tuhaʻa ʻoire nō Valence, te fenua Farāni, i reira ʻoia te faʻaearaʻa e tae noa atu ra i tōna poheraʻa. Terā ïa tā tātou e ʻite ra i roto i te ʻīrava 13 i te pene 3, terā parau e nā ʻō ra ē, ʻite atu ra i te hōʻē ʻāfiʻi nō taua puaʻa ra i te paruparuraʻa, maere anaʻe iho roto o te ao nei, mai te mea ra e paruparu pohe, faʻaorahia aʻera rā taua paruparu pohe nōna ra, maere anaʻe iho roto o te ao nei, e peʻe atu ra iāna. E ʻua ʻite tātou i te tātararaʻa nō teie parau, te taime ʻa tiʻa mai ai teie puaʻa, i roto ïa i te taime ʻa hōroʻahia ai te mana faʻatere e teie peretiteni ānei, nā reira tātou ïa parau nō te fenua Itaria, i roto i teie mana arataʻi faʻaroʻo nei, e ʻo tā tātou ïa e ʻite ra mai te reira taime, e tae mai i teie mahana, tē araʻaraʻa faʻahou mai ra taua ʻāfiʻi nō taua puaʻa ra ʻo tei pohe, mai te mea ra e paruparu pohe, faʻaorahia aʻera rā taua paruparu pohe nōna ra, maere anaʻe iho roto o te ao nei, e peʻe atu ra iāna. I roto ïa i te mau ʻīrava tātou i muri nei, e nehenehe ai tātou ʻia tāuʻaparau faʻahou i te toeʻa. Māuruuru maitaʻi, i roto i te ʻīrava 13 tā tātou i faʻahiti mai, e te ʻite ra ʻōna e faʻatupu, te parau ra te ʻīrava e faʻatupu ʻoia i te mau temeio, e auahi tō te maʻiri mai, mai roto mai, mai niʻa mai i te raʻi, tā ʻoe ïa te taeaʻe Fredo e parau ra, te ʻenemi e nehenehe atoʻa ʻōna e faʻatupu i te reira. Mea ʻia hoʻi anaʻe tātou, e mana atoʻa tō te Atua i te faʻatupu i te reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te tau tā tātou i parau ra, te tau nō Eria. I roto i te Mau Ariʻi 1, i te pene 18, ʻīrava 38. Te parauhia ra, te parau nō te auahi tā te Atua i tuʻu mai, e tō rātou ïa ʻiteraʻa i te mana o te Atua. Te mea nei, ʻia hoʻi anaʻe tātou, te piti o te ʻāʻamu, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 2, ʻīrava 3, teie ïa mau tāpaʻi ʻarero auahi e parauhia ra. E ʻere ānei, te Atua teie e faʻatupu, e te ʻenemi, e rave atoʻa te ʻenemi i te mana nō te faʻatupuraʻa ïa i te ʻohipa i ravehia e te Atua. E mea nāfea te reira i te tupuraʻa, tā tātou i parau iho ra inanahi nei, te taeaʻe Papi Willie, teie ïa pauraʻa ʻātōmī i tūpitehia e Marite. E ʻo te tahi te reira, te tahi te au faʻahōhoʻaraʻa. E ʻere ānei, teie nei, hoʻi anaʻe mai vau i roto i te ʻīrava 14. Te reira te mea e au tātou ʻia māramarama. Tē nā ʻō ra ē, e tē haʻavare nei ʻoia i tō te ao i te mau tāpaʻo i hōroʻahia mai nāna e rave i mua i te aro o te puaʻa. E rave ʻōna i te mau temeio, e haʻavare ʻoia. ʻO vai teie e parau ra e haʻavare ʻoia? Te piti o te puaʻa, terā ïa puaʻa mai roto mai i te fenua, e mana poritita, e mana tīvira terā, e faʻatupu ʻōna, e vare i te mau taʻata atoʻa i tāna mau temeio e faʻatupu ra. E te vāhi peʻapeʻa o teie ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, e te parau hoʻi i te feiā e pārahi nei i te ao nei, e hāmani i te hōhoʻa o te puaʻa e tiʻa ai. ʻO tei puta i te ʻoʻe, e tei puta i te ʻoʻe, e ora aʻera. Tōna auraʻa e faʻahepo te piti o te puaʻa, terā ïa puaʻa mai roto mai i te fenua, i te mau taʻata atoʻa, ʻia hāmani i te tahi hōhoʻa, nō vai terā hōhoʻa e parauhia ra, terā ïa puaʻa, terā ïa taraiti. ʻŌna tei paruparu, e ʻua ora faʻahou mai. Te ʻorometua Steven. Hoʻi anaʻe vau i roto i te tau o Taniera. Taniera i te pene 2, muri mai i teie ʻōrama tā teie ariʻi Nepukaneta i ʻite, tā te Atua tei hōroʻa i te māramarama i te paʻari i roto ia Taniera, te tātararaʻa e te auraʻa o teie ʻōrama o tāna i ʻite, o teie taʻoto o tāna i ʻite, ʻōpua atu ra ïa te ariʻi i te hāmani i teie tiʻi. E te piʻiraʻa ïa i te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻamori, ʻia tūturi i mua i teie tiʻi o tāna i hāmani. Teie atoʻa ïa tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi i ʻō nei. Te piʻi ra teie nau puaʻa, te puaʻa mātāmua, hōroʻa i tōna mana, turu i roto i te faʻanahoraʻa o te puaʻa mātāmua, ʻia tae i te hōʻē mahana, e faʻaue ʻōna i tō teie nei ao. ʻia haʻamori i teie pūʻa. Teie nei, te ʻorometua Steven, hinaʻaro roa vau e faʻahoro i te tahi manaʻo nō tātou i teie mahana. Tē faʻahiahia ra vau i te tahi manaʻo tā ʻoe e parau ra, terā marite Porotetani, l'Amérique protestante. E ʻere ānei? Parau mau, haʻamanaʻo atu roa vau i te tahi matahiti 2 ʻaore rā 10 matahiti, 7 matahiti i teie nei, teie taʻata e parauhia ra Tony Palmer. Tony Palmer, hōʻē teie ʻorometua pūai roa i roto i te ʻorometua, roto i te mau faʻaroʻo Porotetani. E parau anaʻe tātou i te faʻaroʻo Porotetani, ʻua rau te mau faʻaroʻo Porotetani i teie mahana. Hōʻē teie o te tiʻa pūai i roto i te faʻaroʻo Porotetani e ora ra i Marite, Tony Palmer. E aha tāna i ʻohipa i faʻaue, tē piʻi ra ʻōna i te mau ʻētāretia atoʻa e faʻatupu i te ʻekumene. Faʻatupu i te ʻekumeniki, ʻekumene. Tōna auraʻa, ʻia hōʻē pauroa te mau ʻētāretia. E terā ia ʻīrava tā tātou e parau ra, e riro terā puaʻa i te hōroʻa, i te faʻaue i te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻamori te puaʻa mātāmua. E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te ʻāʻamu o teie nei ao, mau taeaʻe, mau tuahine, tē tano ra te parau tohu. Te parau nō te hōʻēraʻa o te mau ʻētāretia, e manaʻo anaʻe vau tē tū ra tātou i te mau tāvini o te Atua, ʻaita tōna e fifi. ʻIa hōʻē rā i niʻa i te aha? Hōʻē tātou i niʻa iā vai? Hōʻē tātou i niʻa i te Atua, i roto i te parau a te Atua, ʻaita e fifi i te reira. Mai te peu ra ʻaita tātou e hōʻē i roto i te hinaʻaro i te parau a te Atua, te ʻorometua Steven, te reira te vāhi e fifi ra. E te ʻohipa ia e tupu i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau roro uira, haere noa, e pāpaʻi ʻoutou i terā ʻoa Tony Palmer, e matara mai, e hōroʻa mai ʻōna i te mau tātararaʻa, te mau ʻohipa o tei tupu, te mau ʻohipa o tāna i faʻaue, te piʻiraʻa i te mau ʻētāretia atoʻa i roto i terā oraraʻa ʻekumene, ʻekumeniki. Teie nei, tē parau ra vau ia tātou ē, ʻāreʻa. Nō reira, tē parau ra paʻi te ʻīrava ē, e riro paʻi terā mana, te piti o te puaʻa, ʻia e riro, e turu i te puaʻa mātāmua. Mea nāfea ʻōna e turu ai, nā roto ia i teie mau rāveʻa. E nā vai terā faʻaueraʻa, tē vai ra terā hōʻēraʻa, tē vai ra terā manaʻo hōʻē, e i roto i terā ʻētāretia i manaʻo ai ē, e faʻatupu i te ʻekumene. Nō reira, te ʻorometua Steven, teie te mau tāpaʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō reira, mea au ia tātou ʻia māramarama, te parau nō te hōʻēraʻa, te ʻorometua Steven, i manaʻo vau ē, ʻaita tōna e fifi, te ʻorometua Steven. Terā rā, e au ʻōna ʻia haʻapaʻo maitaʻihia i roto i terā hōʻēraʻa, te ʻorometua Steven. ʻOia, i niʻa paʻi te mau manaʻo o te parau tohu, tā tātou e hiʻo mai nei, parau nō te hōʻēraʻa, parau rahi teie, ʻorometua, parau nehenehe roa, parau faufaʻa roa tō te reira. Teie nei rā, te uiraʻa, e hōʻē paʻi i hea, ā? E mai terā hoʻi tā ʻoe e tātara mai ra, tā te ʻevaneria e haʻapiʻi ra ia tātou, mea maitaʻi ʻia hōʻē i niʻa iho i te parau i pāpaʻihia. Te auraʻa, mea maitaʻi ʻia hōʻē i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻeiaha rā i niʻa iho i te faʻanahoraʻa a te taʻata. Te reira te fifi i ʻitehia ra i teie nei mahana, ā? Mea rahi roa paʻi te mau ʻōpuaraʻa e ravehia ra, ʻaita paʻi faʻatanohia ra i niʻa i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, ʻaore rā te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita paʻi nā reira hia ra. E ʻua tē nā niʻa iho noa ra paha te taʻata i tōna paʻi hinaʻaro, nā niʻa iho noa i tōna iho paha manaʻo, nā niʻa iho paha i tōna noa paʻari, ʻaore rā nā niʻa iho noa i tōna māramarama, ʻaita rā e tūruʻi nei i niʻa iho i te arataʻiraʻa a te parau moʻa, maori rā, tā te nūnaʻa faʻaroʻo i ʻite maitaʻi, maori rā, te parau a te Atua, tā tātou e parau nei te Pīpīria. E, ʻia hiʻo na tātou, te reira te fifi e ʻitehia ra i roto i teie nei tāpaʻo, ʻo tei faʻatupuhia ra i teie nei parau tohu, tā tātou e tuatāpapa nei, e hiʻo mai tātou, ʻua rave atoʻahia te reira faʻanahoraʻa i tahito ra, mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai nei ʻorometua, parau mau roa, i te tau o Taniera, e rā nei? E hiʻo tātou, ʻua faʻahepo atoʻahia e nau ʻāti Hepera ʻia tuʻu tō rātou turi i mua i teie nei tiʻi, tā te ariʻi tahito ra ʻo Nepukaneta i faʻatiʻa. E terā rā, i roto i tō rātou mau pāpū, i tō rātou faʻaroʻo, ʻaita rātou i fati i mua i te reira. E aha te mea i ʻitehia? ʻIa faʻatiʻaraʻa te ʻāʻamu o te Pīpīria. I hurihia rātou i roto i te umu veʻaveʻa ra, e auahi ra, mai te mea ra, e ʻere faʻahou paʻi e toru taʻata tei ʻitehia atu i roto, mai te mea ra e maha rātou, e mai te mea ra te maharaʻa o te taʻata, e mai te mea ra e tamaiti teie, hōhoʻa roa teie a te tamaiti a te taʻata. E ʻua ʻite tātou ē, te maharaʻa o te reira taʻata ra, ʻo tō tātou ia Fatu, Ietu Metia, ʻo tē tiʻa mai i rotopū i nā hoa o Taniera, ʻo tei haʻavīhia i roto i taua tau ra. Nō reira, e haere anaʻe mai tātou i teie nei tau, mai terā atoʻa tā te parau tohu e faʻaʻite atu, fakatau, e hiʻo ra tātou e fakatariʻi hōʻē atoʻa faʻanahoraʻa. Hōʻē paʻi huru, tā teie nei mana pūai roa, pātūtū roa, hinaʻaro atoʻa ra ʻia faʻatupu, e te reira, ʻorometua, e aha e moʻehia tātou, ʻua ʻite tātou te reira, hau iti noa aʻe, e hoʻi mai tō tātou Faʻaora. E parauhia paʻi, e faʻatupu ʻōna i te hōʻē hoʻiraʻa mai, mai tō Ietu atoʻa ra, e ʻere rā te reira i te hoʻiraʻa parau mau o Ietu Metia. Parauhia paʻi e simulateur, e simulé paʻi ʻōna, ʻaore rā e contrefaçonné. Tē faʻahiti ra hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa terā parau nō te contrefaçon, contrefait. Mea nāna e rave atoʻa, mau faʻahōhoʻaraʻa. Mau faʻahōhoʻaraʻa, mai tā te Atua i nā reira atoʻa. Terā ia tā te taeaʻe Fredo parau e ʻaruʻe ra, e toru tahi atoʻa tōna, e toru tahi atoʻa, e terā paʻi rāna, e te parau mea, te mau perofeta haʻavare, e tē vai atoʻa ra te teni, ʻaore te pūʻa. E rātou e toru atoʻa mana, nō roto mai paʻi i teie parau tohu, tā te taeaʻe Fredo faʻaʻite ʻaruʻe. E faʻaʻite ra ia tātou, nā ʻōna e te Atua, nā reira atoʻa ʻōna, fakatau paʻi terā paʻi parau e copier-coller ānei, ʻaore rā. Tae roa atu i te mahana haʻamori ra, ʻorometua Steven. E faʻatuʻatiʻati noa paʻi ʻōna i tāna arataʻiraʻa, mai tā te Atua atoʻa ra, ʻaore noa atu e riro mai tā te Atua iho. E te taʻa ʻē, tei niʻa ia terā auahi, mai tā tātou e faʻahiti terā auahi, mea taʻa ʻē te auahi o te vārua o te mau temoni, mea taʻa ʻē te auahi o te Vārua Maitaʻi, nō te mea, e faʻatupu te Vārua Maitaʻi i te aha, i te ora, e arataʻi te taʻata i te ora. ʻĀreʻa te tahi auahi, terā paʻi tā teie nei paʻi mana e faʻatupu, teie auahi ra, ʻorometua, haʻamāere noa ʻōna i mua te mata o te taʻata, terā rā te hopeʻa ra o te reira, ʻua ʻite tātou ʻo te pohe ia. Nō reira, tā tātou ia e māuruuru nei i roto i teie nei mau manaʻo haere mai ra i teie nei taime. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, nō reira, tē hoʻi mai ra vau te taeaʻe Fredo, i roto paʻi i teie parau e ʻimi paʻi teie mana fenua. ʻIa hōʻē i te mau faʻaroʻo atoʻa, te vāhi fifi ra, hōʻē paʻi i niʻa i te aha. E nō te mea hoʻi ē, i roto i terā mau faʻanahoraʻa e faʻanahohia mai, nō te arataʻiraʻa mai hoʻi i terā puaʻa mātāmua, i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau. Mea nāfea rā i arataʻi, e māramarama rahi tōna, tē parau ra tātou i te parau nō te oraraʻa faʻehau, mea pūai ʻōna, te ʻimiraʻa faufaʻa, mea pūai atoʻa, i roto i tāna moni, tē parau ra tātou i niʻa i te hōhoʻa o te moni, o teie fenua, o tei fāriʻi i teie ʻĒtārētia, tē pāpaʻi ra ē, "In God we trust", tōna auraʻa, i roto i te Atua tē tiʻaturi nei mātou, tē taʻa ra ia tātou, terā huru ʻārenio, ʻia paraparau anaʻe mai ra, e teni ia. Teie nei, terā te mau faʻahōhoʻaraʻa, e tē piʻi ra teie ʻīrava tā tātou i te poʻipoʻi, te parau nō te ʻēkumene, te taeaʻe Fredo, e aha te manaʻo nō ʻoe i roto i te parau nō te hōʻēraʻa ʻēkumene ra? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e tiʻa hoʻi iāna i hōroʻa i te aho nō taua puaʻa ra, nō te hōhoʻa o taua puaʻa ra. E tē parau ra tātou e faʻahiti ra ʻoe ʻārauaʻe te parau teie ʻorometua Porotetani Tui i tōna roʻo i Marite. ʻUa pohe ra i teie mahana e ʻāti purūmu ʻua pohe. Tē taʻa ra ia tātou e mau ʻohipa nā rāpae e pohe hoʻi. Teie nei rā, e haere mai ra tātou nō te mea, i roto paʻi i te faʻanahoraʻa a teie ʻorometua, ʻia faʻahoʻi pauroa teie mau tiʻa faʻaroʻo Porotetani e vai ra i Marite, i roto i te faʻaroʻo metua mātāmua. Taʻa ra ia tātou. Hōroʻa, tē parau ra paʻi teie parau i ʻō nei ē, e tiʻa hoʻi iāna i hōroʻa i te aho, te auraʻa ʻia faʻahoʻi faʻahou mai teie mau taʻata atoʻa, i roto i terā faʻaroʻo pātoʻi. Faʻaroʻo metua. E, terā faʻaroʻo pātoʻi nā mua aʻe nei, Porotetani, pātoʻi. I roto i te faʻaroʻo metua. Terā ia te parau ra i ʻō nei ē, i te hōhoʻa o taua puaʻa ra. Faʻahoʻi faʻahou mai i roto i faʻaoraora faʻahou, e hōʻē rātou. ʻIa haere i hōʻē i niʻa i te faʻanahoraʻa i te parau nā te Atua, ʻia hōʻē rā i niʻa iho i tāna faʻanahoraʻa. E aha tāna faʻanahoraʻa? Mai roto i terā 1260, hāmani ʻino ra ʻia faʻahoʻi te haʻamoriraʻa i niʻa iāna. ʻIa haʻamori anaʻe i teie mana pope, mea parau mea puaʻa Roma, faʻaroʻo Roma. ʻIa haere anaʻe i reira, e, ʻo Tātani ia te reira e haʻamorihia ra. ʻO te peu atoʻa ia te reira tā rātou e rave ra, tā teie mana mai roto mai te fenua, faʻahoʻiraʻa i roto i terā faʻanahoraʻa metua. ʻIa hoʻi pauroa, ʻo te reira hoʻi nō te mea i roto i te ʻāʻamu, ʻo te reira hoʻi te mea nei e tupu ra, i tupu i terā ra tau. Faʻahoʻi mai teie mau faʻaroʻo Mahometa, teie faʻaroʻo ʻāti Iuta, i roto i te faʻanahoraʻa ʻia piri rātou, i roto i te faʻanahoraʻa, faʻaroʻo hōʻē, muri aʻe te faʻaroʻo tā te ʻĒtārētia Roma. I te tātou i te poʻipoʻi, tē puta mai ra paʻi, paraparau noa ai te ʻorometua i tō tātou taeaʻe Fredo, tē puta mai ra te tahi ʻīrava ʻua ʻitehia iāʻu, tei roto i te ʻOhipa i te pene 5, ʻīrava 29. I te Pīpīria tā ʻoutou e rave mai, parau terā nō Petero. Tē ui ra paʻi, ʻo vai paʻi tā mātou e haʻamori. Taʻata teie e parau nei iā Petero, tē parau ra Petero i roto i te ʻīrava 30. ʻUa faʻatiʻa iho nei hoʻi te Atua i tō tātou hui tupuna ra iā Ietu, i tā ʻoutou i taparahi, i te pātiʻaraʻa i niʻa i te rāʻau ra. ʻĪrava 29, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra Petero i te mau ʻāpōsetolo atoʻa ra, nā ʻō mai, nā ʻō atu ra, ʻo te Atua tā mātou e faʻaroʻo, e tiʻa ai, ʻeiaha te taʻata. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē parau ra Petero ē, ʻo te Atua tā mātou e faʻaroʻo, ʻo vai paʻi tā tātou e faʻaroʻo i teie mahana, ʻo vai tā tātou e auraro i teie mahana. Mai te peu paʻi e piʻi noa te ʻĒtārētia, te mau ʻĒtārētia atoʻa, ʻia hōʻē te oraraʻa ʻēkumene, e niu tātou i niʻa iho iā vai. ʻIa hoʻi tātou i roto i te parau tā Petero, e hoʻi ia i roto i te Atua. I te parau atoʻa ia tā Tāvita i faʻahiti i te ʻorometua Steven, i roto i te Taramo 118, i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi ē, e mea maitaʻi aʻe te tiʻaturi iā Iehova, i te tiʻaturi i te taʻata. E tē parau ra Ietu i roto i te ʻEvaneria, te pene 12, ʻīrava 30, Mataio. Terā paʻi parau ē, tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo popaʻā ē, celui qui n'est pas avec moi est contre moi. ʻO Ietu terā e parau ra. Mai te peu eʻita tātou e pārahi i roto iā Ietu, tē aro ra ia tātou iā Ietu. E aha tā Ietu i haere mai? ʻIa faʻahoʻi i te taʻata i roto i te parau nā tō tātou Atua. ʻIa arataʻi mai i te taʻata i roto i te Atua. E te pāhonoraʻa ia tāna i pāhono i niʻa iho i teie teni. Tā tātou metua e parau ra, te toru tahi moʻa, te toru tahi a Tātane, teie teni. ʻUa pāhono Ietu, te Tamaiti a te Atua, iā Tātane ē, ʻua pāpaʻihia te parau a te Atua i roto i tōna tiʻaraʻa mau. Nō reira nō tātou i te poʻipoʻi, Papi Willie, ʻaita atu e parau e hoʻi i roto i te hinaʻaro o te Atua, ʻia piʻi nei te mau faʻaroʻo atoʻa i te hōʻēraʻa, Papi Willie. ʻUa riro paʻi teie anotau, ei anotau ʻo te piʻi te mau faʻaroʻo ānei, ʻaore rā te mau ʻĒtārētia ʻia hōʻē paʻi i raro aʻe i te ʻēkumene ra. ʻEre? ʻUa faʻaroʻo tātou i te reira parau. Teie nei, tātou paʻi te ʻĒtārētia atu i te mahana hitu, tei roto atoʻa ānei tātou i te reira piʻiraʻa, e pāhono atoʻa ānei tātou i te reira piʻiraʻa. Nā te tau tātou e faʻaʻite mai. ʻIa au ra i te mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, tē parau ra ʻoe ʻo te Atua anaʻe te au ʻia faʻaroʻohia, ʻeiaha rā te taʻata, ʻere? E, mai te peu ē te Atua anaʻe tā tātou e au ʻia haʻamori, e, ʻo te haʻamoriraʻa tano te reira. E hiʻo ra tātou ē, e aha te mea tā te ʻīrava 15, te pae hopeʻa o te ʻīrava 15, e hōroʻa mai ra. Nā ʻō ra ē, e pohe hoʻi iāna te feiā atoʻa e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. ʻO tei haʻamori i te Atua, e pohe tō rātou. Teie nei, e aha paʻi ia te manaʻo tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo i ʻō nei, ʻo tātou ia te feiā e ʻore e ō i roto i te tāʻatiraʻa, nō te ʻēkumeneraʻa ia tātou e te tahi pae. E ʻia au i tā ʻoe tītauraʻa, tē parau ra ʻoe, tē parau ra te Pīpīria, ʻere? Tē parau ra te Pīpīria ʻo te Atua anaʻe tā mātou e haʻamori e tiʻa ai, ʻeiaha rā te taʻata. Nō te aha tātou, nō te aha te pāpaʻi, te mau manaʻo o te Pīpīria e hōroʻa mai ai ia tātou i teie pāhonoraʻa, nō te mea, eʻita paʻi tātou e nehenehe e ora i te taʻata. E ora rā tātou ia vai, e ora tātou i te Metia ra ia Ietu. E te tumu ia, ʻo te pae hopeʻa o te ʻīrava 15, e parau mai ia tātou i ʻō nei ē, nā ʻō ra ē, e pohe hoʻi iāna te feiā atoʻa e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. Terā hōhoʻa o te puaʻa, te hōhoʻa ia o tā te mau arataʻi faʻaroʻo i teie mahana, mā te ʻore rātou e ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra, e tei rāpae au rātou i te arataʻiraʻa o te Pīpīria. Tā te Atua ia e hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo ia rātou, mai te peu ē te reira e tā ʻoutou hōhoʻa, e tē vai ra ia te feiā i pihaʻi mai ia ʻoutou ʻo tē ʻore e peʻe i te reira hōhoʻa tō ʻoutou. E roto i te feiā ʻo tei ʻore e peʻe, tē nā ʻō ra ē, e pohe hoʻi iāna te feiā e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. Te auraʻa, ʻua ʻite tātou i te tātararaʻa nō teie parau mai te mai teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e tae roa mai i teie mahana nei, i te parau nō taua mana e faʻatere ra i te tuhaʻa faʻaroʻo e vai nei i roto i teie nei ao, i roto iho ā rā i te faʻaroʻo o Teretetiano. Māuruuru maitaʻi Papi Willie i te reira manaʻo tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i te ʻīrava 15, rātou tei ʻore e haʻamori te hōhoʻa o te puaʻa, ʻua ʻite ia tātou i te parau nō te reira, ʻo te pohe. Teie nei te ʻorometua Steven, tē faʻahiti ra tāua i te ʻāʻamu nō Nepukaneta. ʻOia tei hāmani i teie tiʻi, ʻo tē faʻaue i te mau taʻata atoʻa ʻia tūturi i mua i teie tiʻi, ʻia haʻamori i taua tiʻi ra. E ʻua ʻite tātou ē tē vai ra teie mau ʻaito o te faʻaroʻo tei ʻore i tuʻu tō rātou turi i mua. E tē parau ra rātou i niʻa i te ariʻi ē, noa atu eʻita tō mātou Atua e faʻaora ia mātou, ʻia ʻite mai ra ʻoe te ariʻi ē, eʻita mātou e tuʻu tō mātou turi i mua. Nō te mea ʻua tuʻu rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa, i roto i terā manaʻo ē, ʻo te Atua anaʻe tā tātou e au i haʻamori. E te taeaʻe Fredo, i roto i te tau hāmani ʻino ra, te anotau pōiri, te matahiti 1260, tē parau ra te ʻāʻamu o teie nei ao ē, 50 mirioni hau tiʻahapa mau taʻata, tei ʻore e tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa i mua i teie taraiti. E 50 mirioni rahiraʻa mau taʻata ʻo tei haʻapohehia i teie nei, parau paʻi tātou ē, i teie nei taraiti. E teie mahana, e te reira atoʻa te ʻohipa e tupu ʻia tae i te hōʻē anotau o tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻIa ʻore tātou ʻia fāriʻi te hōhoʻa o teie puaʻa, e pohe tātou. Teie nei, e aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi? Te reira te manaʻo, te ʻorometua Steven. ʻO vai paʻi tā tātou e mataʻu? Mataʻu noa tātou, hinaʻaro noa tātou i terā matahiti ʻōtiʻa e vai ra i roto i teie nei ao? ʻAore rā, e hinaʻaro tātou i terā matahiti ʻōtiʻa ʻore tā te Atua i faʻaherehere nō tātou. Nō reira, mea peʻapeʻa roa te ʻorometua Steven, e tē parau ra ʻoe te parau nō te manaʻo contrefaçon, te mau faʻahōhoʻaraʻa. ʻIa tae i roto i te anotau hopeʻa i tō tātou anotau, te ʻaroraʻa e tupu i roto i tō tātou anotau haere atu ai, e parau ia nō te haʻamoriraʻa. ʻO vai tā ʻoe e haʻamori i roto i tō ʻoe oraraʻa? E hoʻi faʻahou mai i roto i te tau nō ʻĀpera rāua Teina, te ʻorometua Steven. Tē vai ra tā rāua haʻamoriraʻa, inaha hoʻi ē, ʻua haʻapiʻihia rāua e tō rāua metua, e te Atua, nā hea rā i te haʻamori iāna, e aha rā tā Teina i rave, ʻua hinaʻaro ʻōna e haʻamau tāna haʻamoriraʻa. ʻAita rā e peʻe i tā te Atua. E te reira, tae mai i teie mahana, hope noa atu e hau Ietu e hoʻi mai ē, e tupu te reira mau ʻohipa i roto. Te vāhi peʻapeʻa rā, e pohe, pohe, terā e tīaʻi mai ra. ʻIa ʻore tātou ʻia haʻamori te hōhoʻa o te puaʻa, te ʻorometua Steven. E haere noa mau nei terā parau nō te faʻahōhoʻaraʻa ʻorometua, nō te mea, tē ʻite pauroa ra tātou te taʻata i teie nei mahana, te parau nō te faʻahōhoʻaraʻahia i te moni, te moni noa, e? ʻUa ʻite tātou ē, ʻia te faʻanahoraʻa a te ture, ʻaita e nehenehe e hāmani photocopie i te moni, e riro e haere i roto i te mau fare tōana, ʻaufau atu ai ʻoe. E hiʻo na tātou ʻorometua, ʻia tāpuni na paʻi tātou nā moni e piti, e? Hōhoʻa roa rāua. Te hōhoʻa pauroa, te ʻū pauroa, te niho, te nūmera pauroa. Terā rā, e aha taʻa ʻē ra, ʻia tāpeʻa ʻoe i roto i tō ʻoe rima. I reira paʻi, uiui ia rāua, mea ʻē hoʻi, mea ʻē hoʻi te hāmaniraʻa o te moni mau, e rā nei, terā paʻi parau contrefaçon, mea ʻē hoʻi te hāmaniraʻa o terā moni haʻavare. E hiʻo ra tātou, ʻua rave roa atoʻa te taʻata i te tau terā peu, e ara maitaʻi ra, nō te mea tē vai ra te ture, e rā nei, nō te aha, nō te faʻautuʻaraʻa, haʻafifiraʻa i te mau feiā ʻo tē rave ra i teie nei ʻohipa, hāmaniraʻa i te moni haʻavare, e nō te hōpoiraʻa i roto i te mau fare tōana nei, ʻaore rā tapihoʻoraʻa. Nō reira, hōʻē atoʻa huru i te faʻanahoraʻa a te ʻevaneria, i te mau mahana hopeʻa, ʻia te faʻahitiraʻa a te parau tohu, e ʻite atoʻahia te reira ʻohipa i te tupuraʻa, e nā vai e faʻaʻite ia tātou i terā mea mau, e teie mea haʻavare, mai tā e parau ʻorometua, terā ia auahi, tā te taeaʻe Fredo faʻahiti hoʻi ra, te auahi te Vārua Maitaʻi, nāna e nehenehe e faʻaaraara maitaʻi tō tātou mata, e nō te haʻapāpūraʻa i teie, mea maitaʻi hoʻi teie, nō ʻō mai te Atua, e terā, e ara maitaʻi, e ʻere terā, nō ʻō mai te Atua ʻorometua. Nō reira, ʻua ʻitehia te reira hōhoʻa i te tahito ra, tē ʻitehia ra te reira hōhoʻa atoʻa i teie mahana, e hiʻo nei tātou, e tāmau noa atu ā te reira, nō te mea, ʻua faʻaʻite hoʻi te parau tohu ia tātou, e tupu hoʻi terā mau mea atoʻa, e faʻaararaʻa i tō teie nei ao, e tē vave mai ra te tahi pātireia ʻāpī, e tō tātou Faʻaora maori ra, ʻo Ietu Metia te Faʻaora o teie nei ao, i te tae mai. Māuruuru maitaʻi, teie nei te taeaʻe Fredo, nō te mea e te poto ra tō tātou taime, haere tātou i te ʻīrava 16, ʻua tātarahia mai Papi Willie te pene ʻīrava 15, mai te peu rā tē vai ra te tahi manaʻo tō ʻoe i ʻō, ʻaita na hinaʻaro vau e toro mai te taeaʻe Fredo i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi ē, teie teni, teie puaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi, teie nau puaʻa e piti. E faʻatāpaʻo ā ʻoia i te taʻata atoʻa i te tāpaʻo. Te feiā rarahi, te taʻata ariʻi, te feiā moʻa, te feiā taoʻa ʻore, te tiʻamā, te tāvini, i roto i tō rātou rima ʻatau, e ʻore ia e niʻa i tō rātou rae. Nō nā ʻō ra, terā ia manaʻo tā ʻorometua e parau ra, copier-coller. Faʻatupu atoʻa ʻōna i te ʻohipa o tā te Atua i parau, haʻamanaʻo na tātou, i piʻi ai te Atua, teie nau merahi nā poro e maha, i te parauraʻa i te mau merahi, e rō ʻoutou i te hāmani ʻino i teie nei ao, ʻaita tōʻu mau taʻata i oti hopehia i te tāpaʻo. Faʻatāpaʻo atoʻa te Atua i tāna tāpaʻo. E teie teni, tē rave atoʻa ra ʻōna i teie faʻanahoraʻa, nō tōna pupu taʻata te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē parau atoʻa ra paʻi ʻo Ezekiela pene 20, ʻīrava 20. 20, ʻua riro paʻi tāna tāpati e tāpaʻo. ʻO taua tāpaʻo nei i ʻō nei, e tāpaʻo atoʻa tāna, teie paʻi mana. E hau atu ā, e tē parau ra paʻi i ʻō nei ē, i roto hoʻi i te ʻīrava 10, e faʻatāpaʻo ʻoia. Niʻa i te tiʻaraʻa o te Vārua Maitaʻi, nā te Vārua Maitaʻi te faʻatāpaʻo ra i te taʻata, i niʻa i te rae, i niʻa i te rima. E ʻōna atoʻa, teie mana, e mea pūai atoʻa. E rave atoʻa ʻoia i te reira peu, tā te Vārua Maitaʻi e faʻatāpaʻo i te parau a te ture a te Atua i niʻa i tōna pupu taʻata. Te iʻoa o te Atua, e te iʻoa o te Tamaiti. I ʻō nei, e mana atoʻa i tōna, e faʻatāpaʻo atoʻa ʻoia. E tē ʻite ra tātou ē, i ʻō nei teie ʻohipa, nā teie puaʻa mai roto mai i te fenua, e haʻatāpaʻo i te mau taʻata. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia haʻamori, te auraʻa, ʻia hoʻi mai i niʻa i terā haʻamoriraʻa, i te parau o te tā rātou i taui na i te mahana tāpati haʻamoriraʻa. Tā te mea nei, tā teie nā he parau e parau tātou teie ʻemepera ʻo tē riro mai ʻepikopo, e arataʻi faʻaroʻo, nō roto mai i te ʻētene, i roto i tōna tau i haʻamata i teie peu. Tauiraʻa i te mahana haʻamoriraʻa. Vaiiho, e mā te parau ē, nā te ʻĀti Iuta te reira, e haere tātou i roto i te mea maitaʻi aʻe, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou, e taua tāpaʻo nei i ʻō nei, ʻo teie mana teie e hōroʻa mai nei, faʻatāpaʻo. Faʻatāpaʻo. E tau i te reira i te puaʻa mātāmua i roto i te ʻohipa, ʻo te piti ra o te puaʻa nāna te reira ʻohipa e tūraʻi i te taʻata, ʻia haʻamori i te tāpaʻo a teie puaʻa mātāmua. ʻO i tōna oraraʻa mai i roto i terā 1260 matahiti, i roto i terā parau nō te haʻamoriraʻa i tāna faʻanahoraʻa. Haʻamouhia, ʻua paruparu, e hōroʻa faʻahou mai nei te mana nōna, mai roto mai i teie puaʻa, mai roto mai i te fenua. E tē ʻite ra tātou, e mana rahi tōna nō te raveraʻa, e te parau ra ē, te feiā rarahi, te taʻata riʻi, taʻata taoʻa, teie nei, i ʻō nei i roto i te faʻatāpaʻoraʻa, e ʻere noa i te mau taʻata e riʻiriʻi. Tae noa atu i te mau feiā faʻatere, te mau feiā o teie ao, i roto atoʻa i terā faʻatāpaʻoraʻa, tā teie mana. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, Papi Willie, i te matahiti 1998, 1998. Hōʻē teie aniraʻa ʻo tei faʻataehia mai roto mai i te faʻatere o teie hōʻē o te ʻĒtārētia i roto i te mau ture atoʻa, ʻia nehenehe te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻia faʻarirohia ei mahana faʻaearaʻa, le repos officiel. Voilà. ʻIte tātou ē, te dimanche, te parau ra te mau tātararaʻa manaʻo ē, mahana mātāmua te reira o te hepetoma. E au i te faʻaʻiteraʻa te parau a te Atua i te mahana i tiʻa mai ai Ietu, e te reira te mahana mātāmua o te hepetoma, tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou. E te parau ra ē, te ani ra teie mana faʻaroʻo i te mau ture atoʻa, ʻia faʻariro terā mahana mātāmua ei mahana haʻamoriraʻa. Voilà. Teie nei, Papi Willie, e ʻere mea maoro iho nei, ʻua faʻaroʻo tātou i teie tāʻatiraʻa e parauhia ra COP 29, ʻo 21, COP 21, hein? Te parau ra paʻi te mau ʻihi māramarama, hein, mea scientifique. Te parau ra paʻi rātou ē, mai te peu tō teie nei ao, e faʻaea rātou hōʻē mahana i roto i teie nei ao, mai te ʻore e faʻaʻohipa i te mau mātini atoʻa, e riro teie nei ao i te ora faʻahou. Tē tātou ʻua viʻiviʻi i tō tātou ao i roto i teie mau gaz tā tātou e parau, teie mau māhua auahi e parauhia ra, ʻua viʻiviʻi. E tē parau ra te mau ʻihi māramarama, te mau scientifique i terā ʻōraʻa ē, ʻia faʻaea tō teie nei ao i te rave i tāna ʻohipa, e maitaʻi tō tātou ao. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou, mai te peu paʻi e fāriʻi tō teie nei ao e faʻaea te ʻohipa i te hōʻē mahana, e aha ia te mahana tā rātou e faʻaoti? Te mahana mātāmua ia o te hepetoma. Te reira mau ā, te faʻanahoraʻa e hinaʻarohia ra e te ʻenemi. Tē taʻa ra ia tātou te mana tīvira, te mana faʻaroʻo, haere ʻāpitipiti rāua. E i roto i teie nei ao mai te peu e tū tō rātou manaʻo, e te reira hoʻi te manaʻo e fā mai. Nō te mea terā te mau faʻanahoraʻa e ʻitehia. Ara, ʻia tū te manaʻo i roto i teie aniraʻa, iāʻu iho nei, mea pāpū maitaʻi iāʻu ē, te mahana tā rātou e rave, teie ia mahana tā tātou e parau ra te Tominika, te mahana mātāmua, ʻeiaha te taʻata e rave faʻahou ai tāna ʻohipa. Te reira te ture o terā mana, o terā, te ture o te mahana haʻamoriraʻa, e ō mai i roto i te parau o tō tātou ra, te taeaʻe Papi Willie. ʻOia, parau manaʻo teie parau, nō te feiā hoʻi ra, ʻo tei tāʻamutiʻa ia rātou i niʻa i te parau nā te Atua. ʻEre? ʻEiaha nō te mea ʻua mau vai taʻa ʻore noa rātou. Mai ia tātou i teie mahana, ʻua ʻite tātou e aha te mau fifi e nehenehe e tupu mai i niʻa ia tātou i roto i teie mau taime i mua nei. ʻUa haʻamauhia rā tātou, ʻeiaha i niʻa iho i te mea tā te taʻata i tuʻu mai, ʻua haʻamauhia tātou i niʻa iho i te mea ʻo tā te Atua i tuʻu mai. Nō reira tō tātou pūai i teie mahana. Mai, ʻaita paʻi mai te peu ē, e tae mai te hōʻē mahana, e faʻaoti tō te ao nei, ʻia faʻaeahia hōʻē aʻe mahana, te ao taʻatoʻa nei. ʻIa faʻaeahia hōʻē aʻe mahana i roto i te hepetoma, nō te haʻamanaʻoraʻa i terā putuputuraʻa tā ʻoe e parau ra i roto i te COP 21, i roto i teie tau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, te tupuraʻa te reira ʻohipa. I haʻapāpūraʻa te reira i te taʻata atoʻa ʻia nehenehe paʻi teie, te aruta i mareva o teie nei ao, ʻia vai i niʻa iho i te tahi vairaʻa mā. Teie rā, nā hea paʻi teie ao e nehenehe ai ʻia vai i niʻa i tōna māraʻa, i te mea ʻua rahi te feiā e faʻaviʻiviʻi nei i teie nei ao. E hiʻo noa tātou ia Pari i teie hepetoma, ia teie hoʻi hepetoma. Tē vai ra te tahi mau ʻoire i te fenua Farāni, ʻua ʻōpanihia te mau pereʻoʻo e tere i te hinu, mazout, ʻia tere nā niʻa i te purōmu. E te mau pereʻoʻo nā, ʻaita e faʻaviʻiviʻi rahi, nā te uira. E ʻere i te taʻatoʻaraʻa o te taʻata tē vai ra tō rātou pereʻoʻo nā te uira e faʻatere. Tē vai atoʻa ra te taime i ʻō nei atoʻa i ō tātou nei, e tae atoʻa mai te reira faʻaheporaʻa i ʻō nei i ō tātou nei, ʻaita e rāveʻa nō te mea, te mana faʻatere o te tiʻaturiraʻa i roto i teie nei ao, nō ʻō mai, nō niʻa i te mana faʻatere o Roma. Teie rā, e hiʻo tātou i roto i te manaʻo tā te Atua e parau ra, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, e te ʻīrava 8. Terā, e tāhoʻoraʻa terā tā te Atua i taua mana ra ʻo tei manaʻo e nā reira i te nūnaʻa o teie nei ao. ʻIa tae mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 e te ʻīrava 8. Nā ʻō ra nei, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho i te tahi, i tēnā ʻōraʻa ē, ʻua maʻiri, e ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra o Papuronia, nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i taua mau fenua atoʻa ra i te uaina ra i te riri o tāna ra faʻaturiraʻa. Terā parau ē ʻua maʻiri, ʻaita tōna e parau faʻahou. Te paʻi tā te tamariʻi e parau ra ʻo fin de film. ʻEre? ʻIa tae i te reira taime te Atua e tāpeʻa ai te mana, ʻo teie mana hāmani ʻino, ʻo tei tupu mai, ʻo tei araʻaraʻa faʻahou tōna parau i teie mau taime nei, tē taʻuma faʻahou mai ra tōna parau i niʻa. E teie ia, tā te ʻīrava e parau mai ra ē, i roto i te ʻīrava 8 ē, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho i tēnā ʻōraʻa ē, ʻua maʻiri. E ʻua maʻiri taua ʻoire rahi o Papuronia ra, nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina i te riri o tāna ra faʻaturi. Nō te aha te Atua i tāhoʻo ai iāna? Nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina, i te riri o tāna ra faʻaturiraʻa. Faʻaturiraʻa, ʻua mātau tātou i te reira parau i teie mahana. Fakataʻa hōʻē ʻāvaʻe teie nei tātou te paraparau noa ra i te parau, nō teie mana, te auraʻa i terā parau e faʻaturi, ʻaita ʻoia i faʻariro noa ia Ietu e ʻo tāna aʻe tāne te reira, ʻua haere atoʻa rā ʻōna, ʻua taʻoto i te mau ariʻi o teie nei ao. Te auraʻa ia i terā parau e faʻaturi. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻua maʻiri, e ʻua maʻiri taua ʻoire rahi o Paparonia ra. Nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te ui nei te riri o tāna ra faʻaturiraʻa. Te auraʻa i te parau e faʻainu i te mau fenua atoʻa, faʻatae roa ia i te mau fenua atoʻa i tāna haʻapiʻiraʻa. E ʻere rā i te haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Tāna rā haʻapiʻiraʻa ʻo tāna i hōroʻa i roto i teie mea peʻapeʻa, ʻia faʻaroʻo mai tātou te feiā e faʻaroʻo mai ra i teie mau haʻapiʻiraʻa, mau haʻapiʻiraʻa parau mau rā teie, nō te mea, e mau manaʻo teie, nō roto mai te parau nā te Atua. ʻOrometua Steven, e aha te tahi manaʻo? E faʻatūʻatiraʻa paʻi i niʻa i teie nei manaʻo e tuʻuhia mai ra tō tātou taeaʻe, e haʻamanaʻo atu roa te tahi ʻīrava tā te haʻapiʻiraʻa e tuʻu mai ra i mua ia tātou ʻorometua, mai te peu maʻa te meri e toe ra, teie paʻi manaʻo i roto i te Tetaronia 2, Tetaronia 2, pene 2, ʻīrava 3, terā, e manaʻo faʻaitoitoraʻa teie i te mau taʻata atoʻa e pārahi nei i Pōrīnetia i teie nei paʻi tau. Tetaronia 2, pene 2, ʻīrava 3 ʻorometua. Nehenehe ānei tātou e hiʻo mai teie nei parau nei, parau nehenehe roa teie e faʻaitoitoraʻa. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻeiaha roa ʻoutou e vare i te taʻata atoʻa. ʻO te taiva te tupu nā mua roa, nā mua e tae mai ai te mahana ra. E faʻaʻitehia mai hoʻi taua taʻata hara ra ʻo te tamaiti ia o te pohe. Hiʻo ra paʻi tātou. E hiʻo ra tātou, teie paʻi ʻīrava 3 nei, faʻaʻite paʻi e te mea atoʻa hoʻi tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei pene 13. Te vārua o te parau tahua, i niʻa paʻi te mau tāpaʻo, e ʻitehia atu, e ʻite atoʻahia terā taivaraʻa rahi. I te anotau hopeʻa roa, hau iti noa aʻe, e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora. Nō reira, tā tātou e faʻahiahia nei, te faʻahou ā, te tūʻatiʻatiraʻa e te parau a te Atua, te tahi puta i te tahi puta, ʻaita hōʻē vāhi e, ʻaita paʻi tūʻati ra, e hiʻo ra tātou, te tūʻati nei, te mau mea atoʻa e faʻaʻite ra ia tātou ē, tē tanotano noa ra, te arataʻiraʻa a te parau tohu, e niʻa faʻaararaʻa mai, i tō te ao atoʻa nei i teie nei mahana, e mea nāhea terā mau mea te tupu ra, e ʻia vai ara mai tātou, te taʻata e pārahi nei, e ʻia hiʻo tātou, e tō tātou mata ʻia tūtonu hoʻi, i niʻa iho te parau a te Atua, mai te peu ʻaita, e ʻōhie nō tātou, i te hutihia atu, i te hema atu, nā roto i teie nei mau faʻahemaraʻa, pūai roa, nō roto mai i teie nei mau mana taʻata o te tiʻa mai i teie nei anotau. ʻĪrava 17, te taeaʻe Fredo, e mea peʻapeʻa o teie ʻīrava, tē parau ra ʻaita anaʻe tō tātou tāpaʻo e fānaʻo, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 17 ē, ʻeiaha roa te hōʻē taʻata ʻia hoʻo atu i te taoʻa, e ʻia hoʻo mai hoʻi maori rā, ʻo te taʻata ia tei iāna taua tāpaʻo ra, e te iʻoa o te puaʻa ra, e te taiʻo o taua iʻoa nōna. Mea peʻapeʻa roa, te taeaʻe Fredo. Tē taʻa ra ia tātou, te feiā paʻi i roto i teie ao, e parau hoʻi ra ʻo tātou mātāmua. I ō tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, nō te mea ʻaita te reira tāpaʻo tāna i niʻa ia tātou. E ʻore hoʻi tātou e nehenehe e hoʻo faʻahou. Terā rā, e hoʻo mai. ʻAita faʻahou ā tātou e ō i roto i te faʻanahoraʻa tapihoʻoraʻa. Tapihoʻoraʻa, ʻaita tātou e fāriʻi faʻahouhia, nō te mea ʻaita tātou i roto i terā mea. Nō te aha, nō te mea ʻo te feiā anaʻe, ʻo te ō, tē vai ra terā tāpaʻo, ʻo rātou anaʻe. ʻO rātou anaʻe tē nehenehe. Teie nei, pēnei aʻe, pēnei aʻe, i roto ia tātou i teie mahana. Nō te mataʻu paha, tē ʻore e hinaʻaro e taparahi, nō te mea i roto i te ʻīrava 15, tē parau ra mai te peu ē, ʻaita te reira hōhoʻa. E ʻimi ʻōna i te rāveʻa e haʻapohe i te reira mau taʻata. Pēnei aʻe te tahi pae, e parau hoʻi ra nō roto i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻo tē peʻe atoʻa atu, nō te mataʻu ʻia taparahihia. ʻAore rā, e mataʻu, ʻua mātau i roto i te ʻohipa tapihoʻoraʻa moni. E, mai te peu e tīʻine mai ʻoia, ʻeita ʻoia tō roto i te reira faʻanahoraʻa, e nehenehe e parau ē, e nehenehe e faʻaruʻe, e peʻe atoʻa atu i roto i terā, nō te mea ʻua mātau ʻōna i te tapihoʻoraʻa i roto i tōna oraraʻa i teie mahana. E ʻimi ra ʻōna i tāna ʻimiraʻa moni, e te tiʻaturi ra i te Atua, teie nei rā, ʻua tae anaʻe mai terā faʻanahoraʻa, e au i vaiiho. Mai te peu ʻaita ʻōna e vaiiho, mai te peu e mea nei, e peʻe hoʻi ʻōna i roto i te reira faʻanaho, mea fifi atoʻa ia nōna. E tē parau ra paʻi i roto i te tahi mau tuatāpaparaʻa, te mau taʻata paʻi ʻia peʻe paʻi i roto i terā faʻanahoraʻa, e ʻere ʻo rāua terā nā mana terā e haʻamorihia ra, muri mai, tē haʻamori ra i te tiaporo. E ʻere faʻahou ā te Atua, te tiaporo rā. Mea fifi atoʻa terā parau, ē. Te auraʻa teie parau, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i te mau mahana tāpati, ʻia ʻore tātou e haere i te pureraʻa. E nā ʻō ra tātou, ʻeiā, mea fiu. Haʻamanaʻo. Tē tuʻu ra tātou ia tātou i roto i te haʻamoriraʻa, i terā faʻanahoraʻa tā teie paʻi mana. Teie taraiti. E, teie taraiti. Mea fifi atoʻa terā mea. Noa atu ē, e Teretetiano tātou, i roto i te tiʻaturiraʻa, haʻamanaʻo. E mahana tāpati, e mahana te reira tātou fārerei i te Atua. Mai te peu e vaiiho tātou, e faʻatau tātou i te haere i te tāpati i te pureraʻa, e nehenehe tātou e ō, e tē parau ra hoʻi te mau tātararaʻa, e ō atoʻa tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, e faʻahapa mai te Atua ia tātou, i te mana. Tē parau ra paʻi te Atua ʻo Pauro terā e parau ra, ʻia faʻaruʻe i tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa mai te tahi pae, ʻaore roa rātou e tīaʻi ra. Nō reira, terā ia manaʻo tā te taeaʻe Fredo e parau ra. Teie nei te taeaʻe Fredo e tē turu ra i terā manaʻo, te parau paʻi nō te tāpihoʻoraʻa. Mai te peu e hōʻē fenua ʻaita tāna e tāpihoʻoraʻa i roto i tōna oraraʻa, mea fifi te oraraʻa o terā fenua. E te ʻohipa ia tā tātou e ʻite ra, i roto i tā tātou ʻīrava, ʻia tāpeʻa anaʻe terā mana te parau nō te tāpihoʻoraʻa, pōti mea fifi roa tātou, eʻita te fenua e hotu, fifi tātou. Teie nei rave noa tātou hōʻē hiʻoraʻa. Tātou i teie mahana ʻua mātau roa te taʻata i teie mahana i te ʻamu i te raiti. E parau anaʻe ia ʻua grève motu uta, fifi roa te oraraʻa o te nūnaʻa. ʻUa grève tā tātou fare mōrī, fifi roa te oraraʻa o te nūnaʻa. Nō te mea ʻua mātau tātou i roto i terā oraraʻa tō ʻorometua Steven, mea peʻapeʻa roa, haʻamātauhia. E hoʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa i tau tahito, nā niʻa hoʻi te vaʻa. ʻAmu i tā tātou mau māʻa tō ʻorometua te taeaʻe Papi Willie. Te ʻohipa ia i ʻitehia ra i ʻō nei, e te mea ia tā tātou e au ʻia faʻaitoito mau taeaʻe mau tuahine. ʻAita te Atua e vaiiho ia tātou i te ʻoreraʻa o teie mau parau. E te ʻīrava 18, Papi Willie, tei ʻō nei te paʻari. E ʻite tōna, ʻa taiʻo ai te taiʻo taua puaʻa nei. Teie te taiʻo hoʻi te auraʻa i teie nei taiʻo. Teie hoʻi te taiʻo iāna, e 666 tiʻahapa. Terā ia puaʻa mātāmua o tē ʻae mai mai roto mai te miti, tē vai ra terā mana i roto iāna, ʻo tē faʻariro iāna, e tamaiti nā te Atua i roto i tō tātou ao. Terā ia parau e vicaire, te tamaiti a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo hopeʻa nō tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Pūʻohu roa atu ai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻOia, haere mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava hopeʻa nō te pene 13 e te ʻīrava 18. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, tei ʻō nei te paʻari. E ʻite tōna ra e taiʻo ʻoia i te taiʻo i taua puaʻa nei. Teie hoʻi te taʻata hoʻi te auraʻa i teie nei taiʻo, e teie hoʻi te taiʻo i te taiʻo iāna, e 666 tiʻahapa. Nā hea tātou te tātararaʻa i teie parau, ʻua tātara-ʻē-hia atu nei mātou teie parau i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻaore rā tei maʻiri faʻahou atu. Teie parau, e tano teie parau, i roto i te Pīpīria Farāni, tē nā ʻō ra c'est un chiffre d'homme. ʻAita te reira manaʻo. Nūmera taʻata, nūmera taʻata. E manaʻo, e nūmera nō te hōʻē tāne, nā reira tātou e parau ē. E te ʻohipa tā tātou e ʻite nei i teie mahana, te reira mau iho, ʻaita te parau nā te Atua i faʻaʻārearea. Teie nei, e aha paʻi teie nūmera, e 666 tiʻahapa. Terā ia tā te ʻorometua Pauro i faʻahiti aʻe nei ia tātou, terā parau ē, Vicarius, Vicarius Filii Dei. E ʻia taiʻo anaʻe tātou, e maoro riʻi paha tātou i te, maoro riʻi, Papi Willie. E nehenehe e parau ē, ʻia nūmera anaʻe tātou teie nūmera i roto i te nūmera Roma, e ʻitehia e tātou te pae hopeʻa, i roto i teie, parau anaʻe tātou i teie nūmera Vicarius, e mahiti mai, 112, 112 nūmera. E ʻia haere anaʻe mai tātou i niʻa i terā Filii, e 53 ia. E ʻia haere anaʻe mai tātou i teie parau e Dei, e 500 ia, e hōʻē. Alors, ʻāmui tātou i teie 112, e 53, e te 501, e mahiti mai, 666, tiʻahapa. Terā te faʻanahoraʻa tā te Pīpīria hinaʻaro ra e faʻanaho, ʻia māramarama tātou ē, ʻo vai taua nūmera o taua puaʻa ra, e te nūmera o taua puaʻa ra, te mea ïa tā te Atua hinaʻaro e māramarama tātou. Terā ïa te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua oti hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, i teie hepetoma, e māuruuru maitaʻi i tō tātou faʻaroʻo tāmau roa na mai tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma, e tē piʻi faʻahou atu nei mātou ia tātou, mai te peu ʻoutou tē hinaʻaro ra ʻia māramarama faʻahou atu ā, niuniu mai tā tātou nūmera niuniu, e ani, ʻia nehenehe ʻia fārerei, ʻia tuatāpapa i teie mau parau. Terā rā, ʻia riro teie mau parau, faʻaitoitoraʻa, tauturuраʻa, e faʻaʻiteraʻa hapa nō tātou, e arataʻiraʻa ia tātou, i roto i te hinaʻaro mau o tō tātou Atua. Nō reira, eʻita tātou e fārerei faʻahou ā, tae noa atu monirē, fārerei faʻahou ā i roto i te tahi mau tuatāpaparaʻa nā tātou. Terā rā, tē hinaʻaro nei mātou e faʻaitoito faʻahou ā ia tātou, e faʻatae ia tātou i te tahi faʻaitoito, e te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē, e ʻia maitaʻi faʻahou ā tātou i roto i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma tā tātou e rātere atu, e nō tāua te mau mero o te ʻĒtārētia, maitaʻi tātou i te faʻaineineraʻa o teie mahana tāpati e fārerei, e fātata mai nei, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua i roto i tōna mahana tāpati. Tā tātou ʻīrava hopeʻa tō tātou ïa pure hopeʻa atoʻa, tāʻu ïa hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 5, ʻo tē nā ʻō ē, ʻo tē riro iāna te rē ra, e faʻaʻahu vau iāna i te ʻahu pū teatea. E ʻore roa vau e parai tōna iʻoa i roto i te puta ora. E ʻia hau ra vau i tōna iʻoa i mua i te aro o taʻu Metua, e i mua hoʻi i tāna mau merahi ra. Tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau ra ia tātou. ʻIa maitaʻi, e ʻia tīaʻi mai ā te Atua ia tātou. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.